Powrócę o trzeciej? Piękna mi trzecia. Słońce jak dzień świeci. Mój pan drogi, gnie sobie parolę. Albo z butelką, albo... No. Już milczeć wolę. Dlaczego? Pośpi. Nic nie szkodzi. Będzie się gniewał. Nic mi się nie stało. Dopiero zasnąłem po pół godziny. Cóż w nocy robił? Nie spał. A z przyczyny? Z przyczyny? Zasłabł! Zasłabł? Niespodzianie. Cóż mu jest? Co jest? Jakiś zawód głowy? A. Wstręt do wody? A. Pragnienie wina. A, proszę, proszę, wieczór jeszcze zdrowy. A, słabość, panie, piorodem zaczynam. A, wstręt, pragnienie, zawrót głowy. A, niech no się wyśpi, po południu wstanie. Chciałem być w domu i dziś tu z powrotem, lecz taką rzeczą ani myśleć o tym. A, owszem, mieć pamięć. Kręczę, że za chwilę... A sen? Spokojny. Lada co obudzi. Cicho dla Boga! Drzwi tylko ty! Ale drzwi skrzypią! Własnymi oczyma! A kiedy już tak, niech się pan nie trudzi. Darmo tam patrzeć. Tego pana nie ma. Nie ma. A nie ma. Gdzież jest? Stąd, o mile. Jak to? Pojedę! Dokąd? Do Lublina. Do Lublina. Kiedy? Wczoraj. Po co? Macierz go już szaleć zaczyna, już boi się jeździć, latać na to. Czemu stoisz, panie, za obok głowy? Wstręt do wody, co? Wina pragnienie. Stoję na warcie. Muszę być gotowy otworzyć okno na pierwsze skinienie. Na co otworzyć? Dla mojego pana, tędy wychodzi, tędy się wchodzi. Przez okna łazić wśród jasnego rana, to wariata prawdziwie dowodzi. I kiedyś wróć na swoje wesele. Czyli mówię, że zmiało trzeci. O, muszę cubli mu przykrócić. A czego nadto tego i zabiegę? Niechże pan łaje, bo przybywa właśnie. To czas, niech to miał zacznie. Dobrze pan mówi, bo wydaje go trzasną. A co, śpią jeszcze? Byłby sen nie dał. Trochę by się spóźnił. Nie, to pan powiadał. Pewnieś nie dostał. Gdybym był chłodzic? No, prawdę mówiąc, jak jestem na świecie jeszcze, tak pięknie zębami nie dzwonił. Wicher deszcz zimno psa by nie wygonił. A ciebie wygonił przecie. Stryjaszek! Dzień dobry. Witamy z podróży. Już wstałeś? Jeszcześ nie spał. Dość czas. Dzień dobry. Dopiero świta. Świta, ale w swojej głowie. Niech mi tak będzie. Niech świta na zdrowie. Byle piękno oddał, Stryjaszek. Kochany. Był mi zawsze zdrów, czerstwy i rumiany. Lecz cóż to? Mars? Mars! Też z Indolika. No proszę. Troszkę. Nikt nie wyraz srogi. Czoło się równa, oko się uśmiecha. Otóż tak lubię, mój Stryjaszku drogi. Mój Gustawy! Powiedz. Chcesz, czy nie chcesz żony? Chcę, Stryjaszku. To nie. Jestem jej spragniony. Taki, że to więc sposób wyszukałeś sobie. Ja nic dotychczas nie wiem o sposobie. Te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy. I cóż? Cóż? Panna. Bardzo mi ciekawe, co moją pannę obchodzić może, kiedy, jak i gdzie ja się spać koło. Nie śpię lepiej dla niej, bo na jawie miał tylko jedną myśl moje babie i do niej wzdycham jak dzień, tak i w nocy. Ale jak zasnę, jest, że to w mej mocy. Przedawię. Dla Boga porzuć myśli płoche i raz tylko raz pierwszy zastanów się trochę. Kilka dni jesteś pośród tak godnej rodziny i nie ma dnia jednego, gdzie tam dnia, godziny, żebyś czegoś nie zbroił. Aż cię serce kraje, pani Dobrójska. Sama opiekę ci daje, nie idąc wzorem na matek, co nos górą noszą, kiedy w duszy o zięcia wszystkich świętych proszą. Ale wszystko na próżno, daremnie się trudzi miejskiej pani, czy w wieśniakach innych widzi ludzi, swoich ludów nie kryje, grzeczności nie siwi i chce dać uczuć wartość każdej swojej chwili.
Prawda, Stryjaszku? Zbyt słuszne przestrogi. Ach, ojcowski mistrz, strzeżesz mnie oczyma. Jesteś dla mnie skarb, przyjaciel drogi. Dzięki ci, dzięki za twoje przestrogi. Mój ty poczciwy, mój lubry Gustaw. Mój przyjaciel, mój ojcze kochany. Zobaczcie, jak się ogromnie poprawię. Będę miał tylko powód do odmiany. A teraz zgadnij, jaką dziś zabawę? O, dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę, a zmiłuj się, uważaj, powiedz. Czy to ładnie, że z domu pan zarodnik oknem się wykradnie, żeby noc całą w obieg, gdzie nie trafi? Ależ, przyjaciółko, ja się muszę bawić. Bawić? A, wprawdzie w tym szanownym domu, gdzie każdy dla mnie aż na to łaskawy, gdzie nie obieżam niczym i nikomu żadnej, dotychczas nie widzę zabawy. Gdzież tu o zabawę, wrzawę nie ustanę. Lecz o mody idzie. Z piękną panną. Nie będę mówił, jak się kochać będę. Kiedyż to nastąpi? Jak się z nią ożenię? Albo inaczej, jak na koszu siędę. Ba, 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 jeszcze czego? I skąd pewność, że nie? Jest, że to napisano, wyryto na niebie, że aniela koniecznie musi pójść za ciebie? Pójdzie, pójdzie, Stryjaszku. Tylko bardzo proszę, niech samochwalstwa od ciebie nie znoszę. Do samochwałów ktoś tego policzy, który rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodziny związku sobie życzy, związku się w końcu spodziewać wypada. Prawda, jeśli aniela choć trochę polubi. Bądź łaski swojej i spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. Mac to pewności i ta pewność zgubi, ale mój chuciu, buć mój serdeczny. Staraj się zbliżyć, bo popatrz na mnie. Dobrze, Stryjaszku. Dla matki bądź grzeczny. Dobrze, Stryjaszku. I na miłości Boga, jeśli ci jeszcze moja przyjaźń droga, nim się podezwiesz, powiedz się do pierwej nieco, bo często słowa jak bez worka lecą, no ale sensu nich tego tam nie ma. A teraz spać. Już mrugasz oczyma. Pójdę się przebrać. Pamiętaj, Gustawie. Sam się na dziś jak się gdzieś poprawię. Zawsze jedno co godzina, zadziwi się, tak? Kochany chłopczyna. O! Cóżcie, panie Alewinie sprowadza to wcześniej, nie? Niestety. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. Ach, jakże mam nie wzdychać, kiedy w smutku tonę. Kiedy nocne minuty w zamień przeliczone. A ja ci radzę wypogódź swe czoło. Nie bądź Gustawem, lecz kochaj wesoło. Te elegie i miłosne żale młodej dziewczyny nie podbiją wcale, a zwłaszcza klapy. Co jak iskrażywa, jeżeli westchnie, to wtedy, gdy zima. Lęka się smutku któregoś obrazem. O! Możesz kochać i nie płakać razem. Już 2 lata się kończą. Jak ładność klar. Wzniecła moją miłość bez granic, bez miary. Nie ma dnia, bym nie błagał najdłuższym wejrzeniem. Samym już tylko teraz oddycham westchnieniem. Łzami skrapiam jej ślady, skrapiam całą drogę. I kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę. Żebyś ci 100 lat jęczał, wszystko nic nie znaczy. Cóż dalej chcesz robić? Co? Umrę. Z rozpaczy. Może cię kocha. Kocha? Ho, umarłbym. Z radości. Każ więc sobie zawczasu dzwonić. Z przezorności. Ja płaczę, ty się śmiejesz. Śmiej się ty razem. Ach, posłuchaj mnie raczej. Nie jestem z tym rozkazem. Myślałem, że wytrwałość najczystszych płomieni nienawiść w łagodniejszym uczucie przemieni. Błędna myśl, niestety, zwodnicze nadzieje, jej serce coraz stygnie, a mojego reje. Bywaj zdrów. Ach, gdzieś idziesz? Och, idę do siebie. No nie, litujesz się tam, opuszczasz potrzeby. Czekaj. Zwierzyć ci muszę straszną tajemnicę. Dla Boga, co to będzie? Rzecz całą o świecie. Albinie, ja truchlewie. Zachować ją święcie? Mów! Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zobacz. Nigdy nie iść za mąż. Szczerze? Co? Ty się śmiejesz z tego? Śmieję, bo nie wierzę. Ja ci ręczę. I skąd wiesz? Wiem pewnie. Daj Boże. Taki bodziec Gustawa obudziłby może byle mu wierzy. Dzięki! Za dobrą nowinę. Jak to radośnie dobrą? Dobrą.
zaś nie płacz, a losy będą ci łaskawsze. O, miłości! Miłości! Ty żalów przyczyną, złorzeczyć ci nie mogę, bo mile łzy płyną, lecz klarę. Kiedyż równą odpłacisz mi miarą, kiedyż ze mną zapłaczesz, klaro, klaro, klaro! Po raz pierwszy, drugi, trzeci, na wezwanie takie dzielne powtórzone po trzy razy nawet duch nieśmiertelny, jak posłuszne ojcu dzieci porzucając ciemne stary stają władcy brać rozkazy. Mogęż spóźnić przyjście moje? Otóż jestem, otóż stoję. O. Nic więcej? To tak wiele. Och, urągasz miłości. Urągam? Twoje serce bez czucia. Twoje serce bez czucia. Lwie, tygrysie mokre. Nikt go zmiękczyć nie zdoła. Nie każdy, to pewnie. Ja tak kocham. A ja nie. I ja płaczę tak grzewnie. Ja się śmieję. Okrutna. Poznasz mnie po stracie. Okrutna. Sroga. Niestety, o nieba. Uchodźmy prędko tu miłość, na czacie prędko, ale dowierzać nie trzeba. O, gdzie miłość stawia siatki? Nie fibluj, gdzie moje dziadki, bo z miłością fiblów nie ma. Jak was złapie, to zatrzyma. Tak babunia nam śpiewała? Ja uciekam, póki cała. Zostań! Okrutna, zostań! Uwolnię twoje oczy od smutnego przedmiotu, co ich świetność wroczy. Cieszy cię moja męka. Ciesz się więc do woli. Żaden twój raz nie minął, każdy mocno boli. Jedna tylko pociecha mej duszy zostaje. Że mnie zasłużył, zgarnie, której dziś doznaje. Panie Alminie, któż tak ściśle bierze? Zostań się z nami. Wszak ci to są żarty. Co powiedziała, powiedziałam szczerze. A ja wszystkiemu co do słowa wiem. Godzien pochwały, kto nie jest uparty. Godzien litości, kto pochował Klarę. Bo razem w litość stracił wszelką wiarę. Tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej uprzyczynię. Na co? Niech kocha, płacze jej, cię chowa. A ty do mnie. I ty nie tak srogo. Gardzę miłością i jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I na cóż tam słów, gdzie dosyć na znaku? Może nam przed nim wygodało trzy razy, kręcąc wargoszkiem, kierąc raku, raku prosić. Jękliwie. Oby bez urazu przyjął odpowiedź, wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną na całej pustyniego. O pewnie, pewnie. Lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość równie jak osoba ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, anielu, wszystko to za mało, nie wierz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie ściągać w blizny. W blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skardzi, im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Łaj, garć, nienawidź, oni w nienawiści, gniewie i gardzie mają swe korzyści. Tak, że nareszcie. Czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę biedna, znużona wartą ze trzech stron ściśnięta, musi go kochać, by pozbyć natrętna. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz jeśli oni, możesz być takimi. O, były. Były kobiety dobrymi. I jakiż to zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę. Męża, Kloryndy, życie wiarłomne. I żal jednego twe serce zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu nie dopnie? Ile nasz zamiar nigdy nie być męża mamy oznajmić? Głosić nierozdrobnie wszystkim od razu odebrać nadzieję i miłość własną każdego ocalić? O nie! Nic z tego, moi dobrodziwi! Co ze zwycięstw lubicie
objęty stałość niewzruszoną. Nienawidzić ród męski. Nigdy nie być żoną. Nienawidzić. Oprócz mego stryja. I mego ojca. I stryjecznych braci. Pana Jana. I pana Karola. I Józia. Kazia, Stasia. Pana Króla. Na ostrożności nikt nigdy nie straci. Gadać by mi, czy gdy ludzi zabawić? Jakaż na wsi może.
zresztą jest Radost Albin Gustaw. Trzech mężczyzn, to sąd podług męskich ustaw. Trzech razem obrąc i czegoś im trzeba. Cóż rozumkowi ten sławy twór nieba, co się im nawet zbliżyć prawie rości? Dałby za korzyść tym sędziom honoru, żeby władz tą świata skarbunem mądrości. Nie wszystko straszy, co czasem zastraszy. Mają wady mężczyźni, ma także płeć nasz. Zatem szale rozsądku ta strona przeważa, co swoje błędy karci, a cudze popłaci. Przecie deszcz ustał pogodniej na niebie. Arcyprzyjemna aura w całej rzeczy. Że grzecznie bawię, nikt już nie zatrzecie teraz kolej, a nie na ciebie. Klaro, czy znowu? Albin mówił właśnie, że nam z nowych chmur nowa grozi słota. Dla mnie pochmurno. Ach, nawet ciemnota. Bo i nadzieja powoli już gaśnie, kiedy mam smutkiem. Klara, ucieszona. Ach nie, wcale nie. Smuci się i bardzo. Panie pracują. Mężczyźni tym bardzo. Lubo w tej pracy najprędsza obrona przeciw tym nudom, w które wieś obfita. Czy ty się nudzisz? Mnie się ciocia pyta. Słabym się czuje, kto szuka obrony. O sobie tylko myślisz, dobry panie? Tak, i o bliskich. To pięknie i hojnie. Bliski, niebliski może być znudzony. Klaro, daj pokój. Ogólna więc rada? Rady dość nigdy. Dla popsutych dzieci. Wiem, zatem gdzie się zwracać? Do zwierciadła. Klara! Nie może rozmawiać spokojnie. Lada mruknięcie te iskry rozumieć. O! Proszę pani, mnie to dosyć bawi. Czy tak doprawdy? Nie byłabym zgadła, że moje było takie cuda sprawi. O! Proszę czy mnie tak nie ścigać oczyma. I tego wzbrania... A pomiaru nie ma! Żeby choć mrugnął, mogłabym się skrzywić. Pan Gustaw mógłby i słusznie się dziwić, że wiejska cisza, a zwłaszcza w tej porze, dla kogokolwiek przyjemną być może. I owszem, owszem, wcale się nie dziwię. Wieś jest przyjemna, przyjemna, prawdziwnie. Widzisz, co ziewa? Grzeczny. Ciocia powie, otóż to grzeczność. Chwalić wbrew Gustawowi? Nie, wiesz, mam swoje wdzięki, mówię szczerze. Na wiosnę kwiatki, listki, trawki świeże, a w lecie... W lecie... Są te piękne żniwa, no i w jesieni także tam coś bywa. W zimie... Wieczory. A, w zimie... Wieczory. Są zabawy, są każdej pory. W nas to samych zabawy i nudów przyczyna, jeśli bezczynnie każda wlecze się godzina. Konieczne zatrudnienia nie dzielą nam czasu. Jeśli w ciągłym odmęcie, wśród gwaru, hałasu, zawsze pragniemy nowych rzeczy, nowych ludzi. Wtedy jak mieście, tak miasto koniec końców znudzi. Dlatego nas zapewne nadzieja nie mam, iż pan Gustaw potrafi bawić się z nas. Ciociu, już się bawi. O, co? Czego? Chodźmy stąd wszyscy. Zostawmy samego. Ja i w nocy tak nie śpię. To za wiele. Chodźmy. Ale nie, bo ja poproszę. Ja także zanim sukienkę zanoszę, wszakże się wyśpię, jak sobie pościelę, tak sobie płacą wierzy.
tylko ja się na wsi bawię. I śmiać się muszę, kiedy łajać chciałem. Zasnąłem trochę. Gdzie tam? Stałem, nie ma co mówić. Jak się dziś poprawię, zadziwisz się, stryjasz. Otóż się i dziwię, żeś dobrze zasnął i chrapał szczęśliwie. No, stąd prawda, ale z drugiej strony trudno, kochanka, uśmiechu kłaździesz własno głos fletów, głos kobiet pieszczony. Aha, głos fletów, niby kto uwierzy. Dla Boga, chłopcze, boska na mnie plato. Próżno się ścigam prośbą i uwagą. Powiedz, czy serce zastygło w twym łonie? Spać przy kochance, jakby już przy żonie. Jadłem na domu krzesło. O, tak wygodne. Tak mnie znienacka jakoś rozmarzyło. I chcę się żenić. No za o tym on. Jak chcesz spać, to śpij, kiedy ci spać się miło. Ale stryjasz, by to niechcący było. A cóż, uwiazga, miałżeś może jeszcze dobranoc wszystkim powiedzieć dookoła. No, stryjaszku, nie zachoraj czoła. Wszystkim nieszczęściom zaraz kres to może. Jak co, gdzie? Wszystko chcę naprawić, godnie. Bądź, kochany. Bądź też rozsądny, tydzień mały. Będę, stryjaszku, będę debaty. Dla ciebie błagam. Stryjaszku, kochany. Wart twego gniewu, wart jestem nagany, umiem czuć cenić ojcowskie przestrogi. Dzięki ci, dzięki, stryjaszku, mój drogi. Kurcz, kurcz, ale ja się boję, że ty dziękujesz i znów robisz swoje. Nie, teraz jestem... Będę zakochany. Ze samym Albinem na wyścigi! A, czekaj, nową naprowadzisz widę. Za drwinki wezmę nagłość tej odmiany. Nie, westchnę tylko raz na pół godziny. Lecz patrzeć będę, tego mi nie zgania. Ale jak patrzeć? Już wiem. Wzrok jedyny. Jak niegdyś patrzył stryjaszek na panią. Ty widzę mu szpalową. Ale co gorzej, co mnie trochę smuci, że panna na mnie i okiem nie rzuci. Ach, mój Gustawku, wszak ty szukasz żony. Chciał, żebyś taką co ściga oczyma, jakby wołała to, kogo przetrzyma, lub te, co westchnie i spojrzy przed siebie, jakby szeptała, poszłabym za ciebie. Nie, ja chcę. Chociaż niby jestem skatem. Nie wiem. Dobra mieć żonę. Któż wątpi o tem? I gdybym nie czuł przymiotów anieli, już byście mnie dotąd nie widzieli. Ach, jakiż anioł przemówił przez ciebie. Prawda? Rozsądny umiem być w potrzebie. Ach, strasznie, strasznie, byłem tylko drwał. Idę więc biegać, śpiewać tego wcale. Sam się zadziwisz, tak się dziś poprawię. Czekaj, zmiłuj się, o Boże, Gustawie. Hello.
zadania, lecz czas i nieśmiałość do tego nas skłania. Otóż i tak z Gustawem nikt nie wie, co gani. Co? On? Gustaw, nieśmiały. Gustaw? Gustaw! Wręczę pani! Prawda, że jest nadto śmiały, ale cóż ja mam mówić? Wziąć go lepiej w kluby, bo mówiąc między nami, ten Gustawek kluby wyrabia ze stryjaszkiem, co mu się podoba. O, o, o. I jedna nie przeminie doba, żeby mu paternoster nie wleciał do ducha. O tak, wiem dobrze, bać pan, że już on nie słucha. Ach, ja pani dziękuję za każdą przestrogę. Ale chcesz pani prawdy, ja nią służyć mogę. To pani dobrodziejka psujesz panny swoje. Ja psuję? Pani. Bój się Boga. Ja się boję, lecz tak jest. Drżą przede mną. Zapewne. I pewnie. Szkoda, żeś tu dziś nie był, jak płakał grzebnie. Ale chociaż ja zero, Gustaw pełen winy jednak nic mi nie kryje. Co znaczą te miny? Ściągasz je do anieli albo też do Klary? Oho. Cóż? Jakieś śluby. Och. Dziecinne zamiary, o których nie chcę wiedzieć. Domyślam się ledwie. Długo przy matce Klary bawiły obiedwie. Wiesz, jakie przed oczyma miały tam pożycie. Przy tym kilka złych książek przeczytanych skrycie, równie jak mego szwagra. Gorszące rozmowy wpoiły nie w ich duszy, ale w młode głowy ową nienawiść mężczyzn, którą ciągle puszczą. Ja ci myśli, co się zmienić muszą. Zmienić się zmienią, pewnie, że kłopot dla gucia. Zresztą lepiej za mało niż za wiele czucia. Mościa dobrodziejko. Zawsze radość jeszcze. Zawsze. Idź. Opieść gucia. Cóż ja pocznę z tym chłopcem, to rzecz niesłychana, żebym go mógł uczata związać jak barana, przywieźć gwałtem przed ołtarz, narzucić mu żonę szczęście, by dla obojga było zapewnione. A co stryjasz tu wszak, poprawa wielka? Gdybym nie widział, nie dałbym temu wiary. Dziękuję, mój stryjaszku złoty, za twoją radę, za twoje kazanie. Wszystko już teraz, jak każesz, tak zrobię. Więc te rozmowy... Ej, ta muka duka już w gardle stoi, to wiejskie gdakanie. O, o, już, już. Nazbyt wielka sztuka z miasta przybywszy wiejskie bawić panie. Wspomnij świat wielki. Ho, ho, górne tony. Mów o rolnictwie. Za cóż to nas trzyma? Czy nad młot o młot innej treści nie ma? O literaturze. Jaki uczony. Żartuj trzpiąc ciebie. Nie żartuj rozumny, bądź wesoły szybisz, bądź smutny pan dumny. Dosyć, że na wsi nie będziesz poznany, mów i rób to chwil. Zawsze was na gan! Ależ Anielka, czy jej tak żarta? Cóż mam z nią mówić? Mówię o łanach, łąkach, strumykach, owcach i baranach. O czym przecież to mam mówić, o czarta? Wiele się mnie nie masz i sama gdzieś czartami. Ale cóż, mieście? Nie gadam z panami. Z panną sam powiedz, kiedy raz już jęknę, kocham bać pannę.
A ona odpowie, kocham być pana. Już ci porozmawiam. Jak nie kocham, będzie koniec będzie. Lecz z tobą końca i diabeł nie dojdzie. Ale stój, czekaj, zatrzymaj się, będzie. Wiesz jaki zamiar Anieli i Klary? Nie. Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie. Jak to, Stryjaszku? To nie do wiary. Chcą mężczyzn zgubić? Spać w pańskiej stacie. Może tak wszystkie. Ej, ty, mój trzypiocie. Ten wzrok oziębły, a miłosny amor. Westchnienie w piersiach zamknięte głęboko. Czoło pochmurne, kiedy twarz się śmieje. No honor, lubię, kocham się, szaleję. Cóż od niego stroni? Nie każdy godzie. Pierwszy więc warunek. Chodź tak bystro. Wzajemny szacunek. I neutralność. Być nie może. Zróbmy zaczepne, odporne przymierze. Co za wspaniałość. Punkt na więc włożę. Żart. Cóż? Bardzo temu wierzę. Łagan. Radzę. Łagan. Czy on mnie widzi? Dwakroć przysięgnę. Czy on ze mnie szydzi? Dwakroć przysięgnę. Przysięga bez miary, kto żebrze wiary. Odległość celu nadziei jest mniejsza. O, trudna to zdobyć. Lecz skromność trudniejsza. Wojna, więc... Przeciw pani jestem zbrojny. Ja trzymam z Klarą. Zazdrościć jej muszę. A ja z Anielą. Zatem nie ma wojny. A to dlaczego? Bo jestem spokojny. Nie jak mężczyźnie, lecz pan nie przystoi. Nie. Otwartości mężczyzna się boi. Skąd o mężczyznach takie złe mniemanie? Owszem, pochlebne. Głębokie problemy. Nie mój to rozum rozwiązać go w stanie. Zwodzić i zdradzać. Wszak najpierwsza sztuka, każdy z nich lubi w niej nagrody szuka. Bardzo panią żałuję. A? Bardzo panu dziękuję, lecz jeśli łaska z jakiegoś powodu. Że z tak niewinną duszą, tak za młodu. Już doświadczyłaś, co jest męska zdrada. Już. Doświadczyłam! I któż to zdrowy, choroby, bogacz, nieznanędzy, tak równie zdrady, kto nie był zdradzany. Z kilku zaś książek, czytanych czym prędzej rozsądek zdrania ogólnej nagany. Ależ i przykład zostaje w pamięci. O, przykład, dobre i złe mieści, ale najczęściej złe w nas tylko nęci. Myszczący zatem krzywdy całej płci niewieściej, na dobra, Klara, to przysięgła sobie nie uszczęśliwić żadnego z czcicieli. Któż to mówił? Kto? Albin. W tym sposobie pan Gustaw pewnie ze strony Anieli podobne śluby wkrótce nam ogłosi. Każdy się chętnie własną dzieli klęską. Panna Klara walczy duszą męską. I zapał, który jej rumieniec wznosi, czas Amazonek przed oczy nam stawia. Zapał! Jest zapał. Ja wiem, co objawia. I powiem sto razy powtórzę, iż moja dusza znieść mężczyzn nie może. Nienawidzić ich moje przedsięwzięcie. Dwakroć przysięgłam i dochowam święcie! Dochowam! Tak, będziemy widzieli. Nienawiść wszystkim i święcie przyznania. O, tych myśli, a nie da niedzieli. Bóg to każdy za ciężkie przewinienie nienawiść. W sercu zaszczepił człowieka. A twoja dusza, z jakiejś przyczyny mogłabyś ciągnąć cząstkę takiej kary? Powiedz mi raczej, jeśli dajesz wiary, że miłość, że może być szczera. Dosyć w tym złego już na ciebie czeka, lecz czy sam? Poproszę cię. O, młodość ci kwiecie. Co wcześniej, później wiatr postrąca przecie. Tak. Później trochę wietrzów kwiat pozgania, a owoc wzrośnie. Koniec porównania! Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo. Nie na mój. Twój pani. Nic nie wiem. O wiesz, lecz przebacz wspaniale temu, co szerzy własną płochość gani. Czemuż z tym do mnie? Jakieś pytanie. O czyjeż więcej mogę jadłać zdanie? Zbłądziłem. Czy tak? Wyznaję. Więc wierzę. Przebacz. Niech i tak będzie. Szczerze. Nowy więc od
stąd postąpię kolei. Ale tymczasem niech dobroć anieli za gwiazdę szczęścia nadzieję udzieli. Żadnej nie czynię. Nadzieję, Nie czynię żadnej. To za ostro było. Jestże wiadomy zamiar mego stryja. Jest. I że temu matka pani sprzyja. Wiem. I to wszystkim najdroższe życzenie. Piękna Anna. Nie spełni. Nie. Nie? Nie. Dość krótko. Ale otwarcie. Aż miło. Czy przeczy siły? Ja nic nie wiem o tym. Nie chcesz iść za mąż? Teraz nie. Lecz potem? Któż przyszłość się zgadnie? Czemu zgadnąć nie? O, zgadnie, zgadnie. Bardzo łatwo zgadnie. Że pójdę z trzaskiem, drgotem, łoskotem. Jaki konkurent będzie nie spadnie? I co będziesz nie mógł od jutro otrzymać? Wszakże tak będzie. Wszystko to być może. Tak jednak ja małą uwagę przełożę. Nie chcesz nie czym jest nadziei bez zdania, ale porywczość niech mi jej nie wzbrania. Ja to proszę. Tego nie rozumiem. Cóż nie rozumiem? Jak to nie rozumiem? Nie chcę rozumieć. A i to być może. To być może? To śmieszne! Wszystko być może na honor ucieszę. Jak się? Bo ja podobać nie umiem. Gdyż jaki sąsiad, jaki album w tłumie. Smętny kochanek, a student ponury tysięcznych bez spin nagrodę odbierze. Jest, że tak przykry i anieli także. Przykrym? Dlaczego? Nie? Nie. Szczerze? Szczerze. Ani się spojrzysz. I owszem. Tak? Jakże? Tak oziębne. I jakże inaczej? Gniewaj się na mnie, gniewaj się raczej. Gniewać i za co? To nie do zmysłu. Czy to tak bawi, czy to tak przyjemnie, że cierpię tyle? Oho, już cierpię. Alboż nie wierzysz miłości ku tobie? Nie wierzę. Żądaj dowodów ode mnie. Powiedz, co czynić, w jakim moim sposobie wszystko wypełnię. Nie mówić mi o tym. Tak? Tak. Mam milczeć. Proszę. Długo? Zawsze. Nie mogą być rozkazy łaskawsze. I przyjemniejsze podzielone zwrotem. Kochać i milczeć. Przed nie byśmy niczym. Milczeć i kochać tak całe życie. Skąd wstręt? Skąd wstrętu przyczyna? Może go zmniejszę, jeśli moja wina. Ale on wyjaśni, czego wiem przecie. Ja wstrętu nie mam do nikogo w świecie. Puśćmy w niepamięć ten przedmiot niemiły. Łatwo ci kazać nie spełnić nas siły. Z otwartą duszą, jak przed lustrem stoję. W tym ręku szczęście i nieszczęście moje. Jak to? Bez słowa odchodzisz ode mnie? Tej więzy, do której zawsze nadaremnie każdy w nieszczęściu słuszne prawo rości? Patrz! Nóg twoich, błagam twojej litości! A to? Co znaczy? Czy dziękczyny demodły, czy też pokuta za śmiałe nadzieje? Bystre domysły, tą razem zawiodły. Sprzykrzyło mi się ciągle chodzić, siedzieć i kląkłem. Nie, nie. Ja wiem, co się dzieje. Będę mogła dokładnie powiedzieć. Melancholicznych wejrzeń nie widziano. Sentymentalnych westchnień nie zważano. Słów nie słuchano. Cóż więc pozostało tam lub miłość lub śmierć? Lecz wypadało mieć w ręku szpady, sztylet, nóż stołowy, albo nareszcie mordercze nożyczki. Stoimy bez czucia, bez mowy. Jak to? I wszystko od pierwszej potyczki? Ach, to zwycięstwo tak łatwe prawdziwie, że się nie cieszę, lecz łatwości ci. Kołczan już próżny? Zatem żart na stronę. Pan Podlaro, widzisz mnie w rozpaczy. Ha, znajdę jeszcze pocisk na obronę. Ale bez żartu. Cóż ta zmiana znaczy? Jest, że to może snu rannego skutek, albo do wcipu nagłe przesilenie. A to głęboki czuję w sercu smutek.
Nadto bezstronnie moje błędy cenię, abym mógł zwracać dowcipne pociski. Sen mojej życzeń, którego był bliski teraz, niestety prawie z oczu tracę. Ale boleśniej to rozdraźnia duszę, że własną winę własnym szczęściem płacę. I że zbyt słusznie jeszcze przyznać muszę. Jak chcesz mnie skarcić w jakimś sposobie, zawsze mnie powiesz, jeśli ja sam sobie. Lecz jeszcze raz krucha i te chlubne żale z jakiejże wielkiej pochodzą przed nim. A pod Laro? Poznałem Anielę. Dotąd rozpaczy nie widzę przyczyny. Poznawszy, widzę, jak błądziłem ją. Aha. Pan Gustaw zapewne ją kocha. Ubóstwia, powiedz. A mówisz za mało. Nie jest, że to tylko skłonność płocha. Miłość najczystsza, jaką nie podało. Ależ ta miłość. Będziesz ona stała? Z życiem trwać będzie, z życiem tylko zgaśnie. I pewnie wierzyć Anielka nie chciała. Nie chcę jej słuchać. Stąd to rozpadłaś. To źle? Ale mnie. Słuchałaby może? Śnieżbie, to przyjedź do Krysi. No jej poprawy i ten żart przełożę. Ach, panno Klaro, zgadłaś moje myśli. Powiem jej, jakim pan Gustaw był. Wrzut. Mocny kwarkurzy i nie szczędź mi na gamę. Może był wesoły, jak to zwykle młodzi. Świąt lekkomyślny Włoch roztrzepany. Trudny, zły, dumny, zakochany w sobie. To trochę nad to będzie za wiele. Te wiejskie dzieci widziały jej osobie. To trochę dużo. Że mnie mam w swej dumie, iż grzeczność na wsi godna pośniewiska. To bardzo dużo. Że brak na rozumie. Hala! Ponadto obraz zakazany. Mocny kwar wybiorę jeszcze z nagany. Ale jej powiem zaraz z drugiej strony. Że się poprawił, kto się uznał w błędzie, że miłość szczera, którą uniesiona jej wolniej wzrosła, tym wytrwalszą będzie. Że jeśli jeszcze nie jest niewzajemna winna, przynajmniej wynagradzać. Tak, tak, wszystko moje panno Klaro. Czy też bym sensu myśli razem ze mną? W srogim gniewie.
No i tylko na chwilę, na cząsteczkę chwili, klapa, patrząc się na mnie choć trochę, zakwili. Nigdyż Klaro nie przyjdzie. Chwila by pochwał, kiedy balsam otrzyma sroga serca rano. Otrzymać może, ale nie ode mnie. Ja kocham. Ja wiem. Zaczekam. Daremnie. Błagam. Dość tego. Okrutna. Być może. Bo bym mógł przestać kochać. Daj go wodę. Żeby raz, jeden, wypadł kłębek z dłoni. Bać pan za nim, nie byłeś w pogoni. Żeby raz padła chustka do stolika, bać pan za nią, nie leżał na ziemi! Żebym raz chciała nożyczek, nożyka, bać pan nie szukał, nie latał za nimi! Żebym raz mogła jeden kichnąć w skrycie, nie słysząc groźby na stoletnie życie! Nie, to prawdziwie już nie do zniesienia. Jeśli pragnę uprzedzać wszystkie twoje pragnienia, jeśli bym chciał całe życie poświęcić tobie, przypisz to mej miłości i swojej osoby. Przykre mi są jego cierpienia, że szczere wierzę. Lecz to nic nie zmienia. Na głos mężczyzny Klara ucha nie ma, nienawiść wszystkim przyrzekła, dotrzyma. Ach, a w tej nienawiści moja część niemała. Nie największa. Och, Klara, gdybyś pojeszczał się nad tobie, że nie w mojej duszy dzieje. Pewnie byś serca mego ziściła nadziei. Pewnie. Pewnie. Nie ziściła. Nigdy? Dość, proszę. Okrutna! Tym słowem śmierć! O, śmierć! Śmierć przynoszę. Wkrótce tej nowej chluby świat ci pozazdrości. Żaden jeszcze mężczyzna nie umarł z miłości. Może ten nie mógł, ale jeden chciał szczerze. Chęć więc za skutek trzeba wziąć w tej mierze. Zatem śmierć pana Albina, moja żałoba od dziś się zaczyna. Och, dobrześ widzę radził. Szczęśliwy go zdawię. Cóż, rad to stan poradził łaskawie. Nie kochaj, rzekł, tak czule, a będziesz kochany. Nie kochaj. Proszę już mu na zawadzie, że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie. Już go to gordzi, już by chciał odmiany. 2 lata, jęczysz, płaczesz, a sam nie wiesz czego. Sam nie wiesz, słyszał to co podobnego. Każda już zada tak długą pokutę. A on chce dobre godziny, minuty? Nie daj jej sobą rządzić. Nie daj rządzić, brawo! Nie daj. Proszę, to mi piękne brawo. A ty nią rządzić będziesz. Co? Jednak zobacz, go nie chcę. Co każesz, to zrobię. To raz, to profesor. Cóż zrobi? Puść sobie! Gadaj, gadaj. Milcz, milcz. Idź, idzie, stój, stój. A niechże się sprzeciwi. Niech się woda boi. Bo ta uległość. Mimo woli zdania. I nienawidzić. I kochać go w zbrodni. Szczerze, że kiedykolwiek i każdy w tej mierze tak
taką odpowiedź, Nemeli, otrzyma, jaką pan Gustaw dziś ode mnie bierze. Równie więc prostą i ja pójdę drogą. Ja, mimo radosta rozkazu, serce ci moje odsłonię od razu. Kocham... Ach, już żem tylekroć słyszałam. Ależ mi pozwól, nie ciebie, a nie no. Teraz więc chęci przeciw najedzielom w tobie, nadzieja teraz moja cała. Dziwisz się? Wiedzę, lecz tak jest w istocie. Stryj, który ojciec zastąpił się rodzie, który mym nosem od kanerki prawie ciągle się dotąd zajmował łaskawie, wyglądał na koniec nagrody ode mnie. Wszystki go burzył, wszystko nadaremnie. I w końcu przyrzec stryjowi musiałem wszelkim staraniem zgać rękę twoją. Lecz widzę dzisiaj, z upornym zakołem miłość głośmy drżące usta moje. Ach, mamże wyznać, czy ciebie nie wzruszy, bałem się skrycie i truchlałem duszy. Jak to? Ze strachu? Ach, tak jest niestety. I twoje wdzięki, i twoje zalety, co jak chowałem tak szczęściem, byś mogą mnie, niejednego zapełniały trwogą. Miłość to zatem ku innej osobie? A cóż by mogło bronić przeciw tobie? Kochałem wtedy, kiedy ciebie poznał, stąd to znaczne me postępowanie podpadło waszej tajemnej naganie. Czułem jej słuszność, bo resztę doznał, że choć bez winy, jestem jednak winny. Lecz sama powiedz, byłże środek inny? Ja tylko śmiało to powiedzieć mogę, że w tym zamęcie jedną widzę drogę, by znać stryjowi. Ach, ileż to raz! Cóż mówi na to? Powtarza rozkazy. Dlaczego? Długiej. Trzeba by rozprawę. Lecz krótko mówiąc, dla odwiecznej sprawy i pojedynku. Co ze sobą mieli mój stryj i ojciec Anieli. Anieli? Imię stosowne jedno macie obie. Stąd jakiś pociąg zaraz w pierwszej drodze. Jakby ku siostrze czułem ku tobie. Dziwnie. O, gdyby ja tylko kochałem, a męki moim tylko by działem. Ale czuć zawsze, że każde szarpnięcie echem bolesnym powtarza się skrycie. W drugiej istocie droższej nam nad życie do wszelkich cierpień przechodzi pojęcie. To przeciw sobie zwraca własną rękę, by zgasić czucie i wzajemną mękę. Panie Gustawie, co to jest? O Boże, zabić się, zabić, to bardzo nieładnie, to grzech, wielki grzech. Kto w niego popadnie na tamtym świecie, wiesz, nie cierpieć może. Na tym nie. O, będę, lecz czy mogę? Możesz. O śmierci nie będę słyszała. Nie. Ja się jeszcze dotąd strzęsę cała. Więc? Ale ja? Ja ci wskażę drogę. Wstaw się do matki. Dobrze, ja się wstawię. I mi przebaczy. O, przebaczy pewnie. Proszę. Będę prosić, błagać, płakać drzewnie, aż mi przyrzeknie pomagać w tej sprawie. Lecz nie rozpaczaj, mój panie Gustawie. W twoim więc ręku szczęście, życie moje. Moim? Dla Boga. Matka uproszona. Ach, będzie, będzie, tego się nie boję. Lecz koniec końców, cóż potrafi ona? Stryja przebłagam. Prawda, wyśmienicie. Biegnę bez zwłoki, tu idzie o życie. Przebóg! Nie teraz. Miałaby przyczynę oskarżyć stryja o zbyt wielką winę. Ach, cóż więc czynić? Chcesz mi pomóc? Chętnie. Zostańmy zatem tak, jak do tej chwili. Ja niby zawsze zakochany w tobie, ty na tę miłość patrząc obojętnie. A gdy nas już będą nagieli, głośne, wyraźne oświadczenie zrobię, ty mi odmówisz w podobnym sposobie. Wtedy dopiero wzgląd twojej obrony przebłagasz matkę, oświecisz w tym względzie. Rozumiem dobrze. Więc bez nienawiści będę się cieszyć, jak się nasz plan ziści. I z twojej ręki aniele otrzymam. A dosyć czucia, dosyć życia nie mam, by mógł odwdzięczyć dobro mi nadane. Są go niegodnym, lecz godnym się stanę. Słyszał? Co słyszał? Brawo, dzieci, brawo! No przebacz mi, stryju! Zgodny naprz, kiedyś już słyszał, oj, że mnie aż wało. Chodź, nie bań się, lituj się rozpaczy! Niech mnie twa ręka stracę nie odpycha! Ach, nie bań się, stryja, aż mu do licha. Słuchaj, no śpiocie. Mi to za mało. Czy śpiosz? A? Dobrze. Już się stało! No już na to. Wszystko jej wyznałem! A może teraz największy zapał? A do stu kaku! Drwisz sobie! Stryju, mój stryju! Chcesz mnie widzieć w grobie! Dosyć tych żartów. Dosyć już, moje panie. Ja szalonemu nie chcę szukać żony. A to warylac. Wyraźnie szalony. Cóż teraz będzie? Ścierpuj mi kolana. Nie dał się zmiękczyć.
To rzecz niesłychana. Może nie słyszał. Jak to może? Może. Samaś mówiła? Nie, ja się pytała. Więc bez potrzeby ta tarczka cała. Jakże też można w porywczym zapędzie zniszczyć od razu, cośmy przedsięwzięli? Biedna Aniela. Ileż cierpieć będzie? Jakże nie kochać tej lubej Anieli? Kochać ją trzeba. Poprzysięgłem sobie. Chętnie wierzę. W tym moje życzenie. Sama więc widzisz, w tobie, tylko w tobie, pomoc mam jedną, a wszystkie nadzieje. Cóż ja pomogę i cóż ja odmienię? Radost tak dobry dziś zemstą goreje. Jeśli nie słyszał, wszystko ja naprawię. Nie trać więc czasu. Idź, panie Gustawie. Ty zaś unikaj wszelkiej z nim rozmowy. Ale się staraj, abyśmy po chwili do dalszej jeszcze rozmowy w tym względzie znowu sam na sam. Tu za sobą. I obyś zawsze ciągle pamiętała, że w twoim ręku moja przyszłość cała. Dziwnie i dziwnie brzmią mi jeszcze uszy słowami dotąd nieznanymi duszy. Jak on ją kocha i pewnie nie schodzi. Wszystko, co powie, wzrok jasny dowodzi. On z nią szczęśliwy, ona z nim szczęśliwa. I na czym żyje, na czym jeszcze zbywa? Jednego słowa do szczęścia im trzeba, a do jakiego nieba? Ufają sobie, kochają się szczerze. Jestże szczęśliwsza, że w miłość nie wierzę. Jednak ta miłość jest, trwa, dowiedziona. O Boże, serca nie czuję wśród łona. Czegoś tak dumasz? Piszesz dzieło może? Ach, Klaro, żebyś ty wiedziała. Lecz twoja przyjaźń zdradzić nas nie może. Wszystko ci powiem. Krótko więc, rzecz cała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha Aniele. Kogo? Aniele, ale radość broni. To wielki sekret, nie wydaj dla Boga. Ależ nikt nie wie. No to już za wiele. Co? Ta zawziętość, nienawiść zbyt sroga. Czyja? Radosta. I do kogo? Do niej. Ależ... Nie dręcz się obawą daremną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. To źle? Mężczyzna powinien chcieć zawsze, żeby poznał, jak kobiety gardzą. Zwłaszcza ten Gustaw. Co to uczy rządzić? On i tak... Biedny. Biedny? Musiał bunt. Wzbudził więc widzę uczucia łaskawsze. Ja wszystkich mężczyzn nienawidzę. Bardzo. Ależ on swój los w moje ręce składa, bronić go muszę. Ach, tak i bronić rada. Rada nie rada, zdradzić go nie mogę. Zdradź go. Zdradź moje duszko, zdradź sułtana. Nigdy, przenigdy. Ja tobie pomogę. A taż Aniela tak szczerze kocha. Znowu nic nie wiem. Wszystko ci wyjaśnię. Mądrze. Gdzie mama? Wołała ci właśnie. Ona tak dobra. I jej wszystko zwierzę. Jej tylko jeszcze, a więcej niko. Moja Anielko, niech cię Pan Bóg strzeże, byś z męskich sideł nie poniosła sromu. Ja twe nienawiści już słabnącą widzę. O, jak cię kocham. Ja ich nienawidzę. Panno Anielo, lecz Anielo, proszę. Spoczone, coś tu znać. Ustawa. No bym przysiądł, że to jego sprawa. Oj, gucił, gucił. Kiedyś ja przepłoszę. Czekaj. Czekaj! Chodź! Chodź, mam cię, Blaszku. Co to znaczyło, bo przebacz, stryjaszku. Tak. Jak to tak? Ot tak. Co to znaczy ot tak? Niby nic. Nic. To nic było. Przebacz, stryjaszku, i tu się rozpaczy. Ach, to rzecz jasna. W miłości nie miło, kiedy się czasem boktórz, to zaprzeczy kłótnie lub sprzeczka, albo z innej rzeczy potęgę czucia mocniej wymająca, sama do siebie walczy lub potrąca, stąd koniec końców kres wszystkich graszek. To rzecz jasna. Rozumiesz, stryjaszek? A
Ale no czekaj, ja nic nie rozumiem. A ja wyraźnie powiedzieć nie umiem, czego żeś tańczał jakby do pacierzy! To mistrz Jaszek nie wierzy? Nie wierzy! Kiedy tak dobrze, dobrze, nie wiem co zrobię. Każda jechać i pojadę sobie, ja nie hej! No kurciu mój, kiedy ja mówię? Już, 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 stój nos. Ja się tłumaczę, dobrze, ja słyszę, że już rozumiem, już wszystkiemu wierzę. A to sale dla skrat ogień płomienie. Luby stryjać. Kurciu mój, luby, nie słuchasz rady. I słucham i ceny. A co wykonam godne będzie kluby. Lecz czemu Klara? Ach, Klara, ta Klara! To jest prawdziwie boska na mnie kara. Wszędzie niepełno, we wszystkim zawadzi. A przy tym zawsze tak kukuci młody. Ki, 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 zawsze tak w górę sadzi. Wiesz, Stryjaszku? Dla powszechnej zgody, wiesz co? Na przykład. Zejdźcie z nią. Szalony. Zrób mi tę grzeczność. Pomysł. Godny głowy. Bardzo mi bruździ. Dlatego ja, stary, bruździć nie będzie, nie bruździć z twojej strony. Na cóż, Albina, przez jakieś namowy chcesz jej zbuntować. O, no, już zbuntowałem. Jak? A nie wiem, jak kot zakochany. To Albi? Albin. A to nie wiem. Tak ją kocha, ledwie to nie skona. Nie ma gadania. Dobrze powiedziona. Albin, ten Albin. No to nie wszystko złoto, co się nam świeci. O, to sztuczka kocha. Jednej przysięga, a drugiej się kocha. Ale z anielą, jakże idzie tobie. Co to? Magnetyzm. Ma. Magnetyzm? Co to? Co? Powiedz. Skąd o tym w tej dobie? Magnetyzm, mówią, jest to wolna władza, co z ciała w ciało, z drugiej życia prowadza. Jeśli rozumiem, nie pływam trzaśnie. Kocham i kochane, to jaśnie. Jaśnie wyraźnie, lecz trochę zbyt śmiało. Śmiałość przed szczęściem, jak szczęście przed chwałą. Cóż z tego będzie? Co będzie? Wesele! Rozsądku mało. Pewności za wiele! Nie wierzę.
Przysięgasz, czy trzeba? Jak wiesz? Cóż to jest? Też nie wiesz, uparty. Ale nie żądaj, bym zdradzał zwierzę. Ja, Gustawie, słów nie ma, łzy moje. Co Olwinie? Kocha mnie? Szalenie. Cóż teraz będzie? Alwina, ożenie! Nie mnie z nią, z Klarą! Ale... Jak nastroję, tak ty grać będziesz. Przyrzekasz mi święcie? Dobrze, cóż robić? Zwalisz przedsięwzięcie, które twych nieszczęść przyczyną się stało, a potem zmusić mi prawdę wyrzekłe. Szczęścia za wiele! Trzeba się tak mało! Z nią wielkie niebo, wielkie piekła! Cóż chcesz? Słuchaj mnie. Słucham. Daj jej uczuć, że inną kochasz. Przebóg! Nie kończ! Ginę! Czas jakiś. Nigdy! Dzień. Nie mogę. Godzinę! Przód umrę! Ale że i więc! Nie zmienię mych uczuć. No to... No dawaj, że się zgasił w sobie. Nie mogę. Wreszcie, że kochasz mnie tyle? Dawać? Trochę. Nie ufam mej siły. A Bóg daj ze szpek. No to... Milcz. Jak długo? Dzień jeden. Milczeć. Nie wdychać. Dzień. Nie wzdychać. No, nie wzdychać. Ciężko nam. Razem drugą wszystko odzyskasz. I po całej dobie będziesz mógł męczyć, płakać, wzdychać, kichać. Tylko nie teraz. Nie teraz u licha. A gdy nareszcie jak ty każesz zrobić? Gdy pozna Klara, że Albin nie wzdycha? Wtedy Albina ożenie. Ożenie! Do jutra. Ale... Zupełne milczenie. Dobrze. Daj słowa. Ale... Dajesz? Daję. A teraz bądź zdrów. Kochaj mnie. Idź sobie. Tak. Zatrudnienie dla Klary w tym sposobie. Kocha go czy nie, pewnie jest ciekawa. Zajmie ją zatem drobna sprawa. A nim ją dojdzie po zakrętach wielu, ja krok po kroku zbliżę się do celu. Słyszę radość? Nie słyszę. Ach, oddycham przecie. Wszystko naprawił. Ginęłam z bojaźni. Tyle dobroci tak rzadkiej w tym świecie. Tyle dowodów troskliwej przyjaźni, ileż wdzięczności nie odbudzałem mnie. Cóż uczyniłam wdzięczności godnego? Chcesz dobrze czynić. Wszak to tak przyje. Masz dziś sposobność. Proszę wskazać drogę. Rękę skaleczył. I bardzo. Nic złego. Lecz pióra całkiem utrzymać nie mogę. Gdybyś w tym razie zastąpić mnie chciała. Pisać? I co? List. List? Ach nie. Dwa słowa. Dwa. A do kogo? Do mojej Anieli. Co? Takie listy ja bym pisać miała? I cóż w tym złego? Daremna nanowa. Rękiem skaleczył. To może kto drugi? Któż na świecie mojej troski dzieli? Komuś się zwierzyć? Gdzie błagać usługi, kiedy przed tobą nawet nie się żalę? Cóż ja mam robić? To nie pisać wcale. Jeszcze, Anielo, chwiat życia bogata, znasz tylko rozkosz, a nie znasz cierpienia. Jeszcze szczęśliwa nie znasz oddalenia. Nie wiesz, że wtedy cały ogrom świata jeden punkt tylko dla nas w sobie mieści. A tym jest i nas spodziewanej wieści. Otóż to miłość. Kochajże tu, proszę. Ach, kochaj, kochaj, boskie to rozkosze. Ach, nie. Dlaczego? Nie wiem. Lecz się tworzę. Tworzysz? Lękam się. Jak dziecię lekarza, któremu jednak życie wrócić może. Obojętność to tyle znieważam. Lecz gdy miłością serce moje bije, gdy powiem kocham, w ten czas tylko żyję. Żyję szczęśliwy i w dobrym zamęcie. Świat do podziału pociągam w objęcie. Tak! Gdyby miłość mogła być prawdziwa. Miłość jest jedna. Udawań tysiące. Wyrzec się światła, bo i ciemność wyda. Wyrzec się każą pozory mylące. Ach, nie wiesz. Zresztą tej wieszczocie w stronę. Gdy zwolna sunąc, spocznie w twoim oku. Tej drżącej dłoni kiedy ciebie bliska. I wiesz głosowi, co się w serce wciska. Lecz własne czucie mi się wiarą stanie. Ta miłość tęskna, to pewne żądanie. Wiesz, są dusze dla siebie stworzone. Ich jest przeciwną los podrąci stronę. One wbrew rodzą. W tym dotkawym świecie znajdą, wciągną i złączą się przecie. I cóż?
zaraz w pierwszej chwili wzbudziła we mnie ufność ku tobie. Co ośmieliło, że zwierzę nie robi, jeśli nie serce, co nigdy nie wiem. Ach, czyniesz zdradzić jest, kiedy kto wstanie? Klara najpierwsza. Zbyt błędy na mniemanie. Ile mnie złego, tyle jej korzyści. Komu, co, Klarze? Radost ją zaś lubi. Radost? Jak tylko zamiar nie ziści, przez zemstę ku mnie z Klarą się ożeni. Mnie będzie dzieci i na zawsze zgubi. To być nie może. To się nie odmieni. Ona nie zechce. To już ułożono. A wstręt jej szczery. Szczery, nie szczery. Radost ma jednym. Ojciec Klary chciwy. Nie ma co gadać, jak dwa, a dwa, cztery, niż to jutro będzie jego żoną. Ale jej śluby! Śluby... sen prawdziwy. I ty, Aniela, rzuć tę ciemną drogę. Póki czas tobie, a ja przestrzec mogę. Cóż ściąga światłość, w całym blasku stała, jeśli nie miłość. I stała, i brawa. Miłość w czarnej przewodząca parze. Zło na rodziców przed ślubów ołtarze. Być kochanym, wszyscy szczęściem głoszą. Tym zdaniem kochać jest większą rozkoszą. Los kilku istot zrobić swoim głosem. Czuć i żyć, tylko drogich dużo odgłosem. Dla dobra innych cenić własne życie. Dla mnie poświęcić każde serca bicie. Otóż to szczęścia rzetelne zalety. I ty wydać chcesz się ich niestety? Nigdy, przenigdy. Ach, ja nie wiem jeszcze. Ale chcę pisać. Niech się moje znali jednej łzy w świecie przyczyną nie stanie. Niech w szczęściu drugich swoje dziś umieszczę. Chcesz pisać? Będziesz. O, drogi Aniel, jak wiele cię dzisiaj wdzięczny wiele. Gdybyś mogła w moim sercu czytać. Ależ, Gustawie. Lecz nie chciej się pytać. Zbyt wiele bym wyrzekł, niż brzec potrzeba. Pióro i papier. Dlaczegoż on nie ma takim sposobem? Lecz ty mnie zrozumiesz. Miałaś pojąć mi, przebaczyć. Umiesz. Nienawidzić. Tak? Każda plecie baje. Ale nie tak to łatwo, jak się zdaje. Z gniewu w nienawiść droga bardzo bliska, kiedy dotknęła jaka czynność zdradna. Lecz kiedy czule nam kto rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna. Kto tu był? Jak to? Kto? Kto tu był z tobą? Gustaw. Przechodził. Rozwodził swe żale. Trochę. Tak. Długo mówiliście z sobą. O, jak cię kocham, tak niedługo wcale. I cóż nowego? Nie dasz temu wiary. Wszak jednym słowem. Chcę się żenić z tobą. Ze mną? To mi radość! Toż będę dręczyć, męczyć bez miary. O, panie Gocio, będziesz ty miał zawsze. Ale nie Gustaw. Radość. Radość? Stary? Radość. Gustaw.
Idź ty za Gustawa. A nasze śluby? Niechże je dotrzyma jedna przynajmniej, gdy nie może obie. Lecz Gustaw kocha. O, jeszcze jedna sprawa. Pójdę do cioci. Powiedz, a w sekrecie. Idź, nie trać czasu. Poradzi mi przecie. Nie da mi umrzeć przy tym starym gracie. Idź, idź. Zbyt droga każda nam godzina. Wolę już klasztor. Albo i Albina. Otóż jest wszystko, jeśli się podzieła. Przestrzegam, klarę. Przed nim. A jak powie? Komu i na co? Nie ustryjowi. Ja ręczę za nią. Jak się to przyjęła? Że mnie płakała. Ja tym łzom nie wierzę. I któż jej winien, Albin kochał szczerze. I dokąd kocha? O, nie kocha wcale. Ja to nie wiem. Kocha, lecz nie klarę. Kogoś? Kogo? Zawiedzimy w tej mierze. Bajkę ktoś zrobił. Proszę mi dać wiarę, Albin nasz sąsiad bawi tutaj stale. Wiemy, gdzie bywa, jego związki znamy. Kiedy więc szczerze z sobą mówić mamy, Albin się kocha, lecz się kocha. W tobie. We mnie? Tak, w tobie. Ledwie, że nie skocha, nie ma gadania, to rzecz powiedziana. Ależ dla Boga, tak nagle w tej dobie? Zmienił się z wolna, bo można się tyle zgarę ten odbierać w tak przykrym sposobie, a miłość w jednej zachowywać silę. Można się przy tobie lubę spędzać chwilę, tą dobroć, dzięki. A jednym wyrazem można się poznać mnie, kochać razem, powiedz się sama. Zabawne pytanie. Mnie zatem kocha? Ale ja cię nawet nie wiesz, nic wcale zwiedzę to kochanie, które w odporze czerpa swoją władzę. Klarze przysięgam. Zastanawiasz się, czy nie? Zdycham. Grzeczność. Płaczę. Nało, ale... pewnie. Piszmy więc. Anielo kochana. Pisz z łaski swojej. Myli mnie to imię. Mnie kocha. Czyliż albinowskie żale dalej wzgardzone niegodne odmiana zająć potrafią pochlebiać ci nogą? Czym zasłużyła na takie pytanie? Przebacz, zbłądziłem niezłym trwogą. Ale ja wiem, jakiej duszy twojej trzeba. Bo kocha więcej niż wyrazić zdoła, choć każdy wyraz miłością się stanie. Piszmy więc. Piszmy. Dobroci anioła. W naszym nieszczęściu zsyłają nam nieba. Wziął pióro w rękę. Nieść ulgę tęsknocie. Ale mnie tego pisać nie wypada. Wszak to ja piszę, a później w istocie jakieś ci imię moje serce nada, za twoją dobroć, za dobroczeństwo kracie. Piszmy więc. O, nie bądź już w obawie. Osoba, z którą stryj chciał mnie ożenić, nienawidzi mnie. Nie, panie Gustawie. Jakże napisać? Potrzeba odmienić. Popraw, jeśli chcesz. O, chętnie poprawię. Sprzyjam. Czy pewnie? Trzebaż słów koniecznie? Znasz mnie więc teraz? I ja? Czy to poznanie kiedyś z czasem przyjaźnią zostanie? Jest i zostanie. Zawsze wiecznie? Wiecznie. Dosyć już tego. Pierwsze mi ukrycie. Kocham, panie, no. Kocham cię na trzecie. Jak to? Pisz. Z łaski swojej. Jakże tam było? Kocham. Tak. Powtórz. Kocham cię nad życiem.
człowieka ku sobie, ludziom i stwórcy wyrzeka. Ty kochasz matkę, brata, przyjaciela, ja ciebie tym nie dla próby, więc wtedy całą mu wartość niech twój głos udziela i ku mnie zwróci. Kocham. Czucia mam. Ja ciebie kocham. Kocham. Zbyt nie śmiało. Ach, kocham, kocham! Coraz lepiej. Brawo, powtarzaj. Często to uczysz się z prawą. Piszmy więc. Mogę cię tu prosić? Piszmy. Nie pozwól. Ktoś idzie. Proszę cię. Słyszę. Nie mogę pójść. Na potem. List, list! Jak on dobrze pisze. Cudzy sekretarz święta! Nie! I nie! Mówcie sobie, co chcecie, moje panny. Ja najlepiej zrobię, jak się spytam radosta. To najkrótsza droga, to nam wszystko wyjaśni. A Gustaw Karolka? Gustaw! Bajek narobił. Krzesiek Opa wie, że... Lecz żeby radość miał być wiadomy w tej mierze i wiedząc, co wprowadzał, temu nie dam wiary. Gustaw, owszem, jak każdy, ma swoje przywary, ale młody, przystojny. Myślałam toż samo. I podobać się może? Może! Moja mama. I wiem, że jego serce lepsze niż głowa. Ach, lepsze! Moja mamo. I przykrość gotowa. Gdyby ci się był Gustaw, podobał choć trochę. Nie, i nie. Na radosta sprawki te zapłoną. Ależ ja u nóg jego widziałam Gustawa. To prawda. Ich słowa, ich sprzeczka. Dość żwawa. Kto by się był spodziewał? Po takim człowieku, proszę, mścić się jemu, żenić się. W tym wieku moja mamo. Kochana, nie dawaj mu klary. Wprzód wiedzieć muszę, jakie są ojca zamiary. I ojcu, a nie córce, radzić mi wypada. Niech ją teraz przynajmniej wesprze twoja rada. Ach, cóż ja teraz pocznę w tej ciężkiej niedoli? Może ojciec nie zechce iść wbrew twoim wolom? Jak zechce? Jak zechce? Słuchać trzeba będzie. To podzieja! To ojciec! Nie dam go w tym względzie. Chcę twego szczęścia. Piękne szczęście, proszę cioci. Stary mąż! Ale dobry. Ach, i co ty z tej dobroci? Zapomniałaś, żeś jeszcze pod ojcowską władzą. Że nie wszyscy, jak Albin, uwodzić się na to. A znając twego ojca, łatwo zgadnąć było, że ta wzgarda Albina nie będzie mu miła. I chociaż od zamęścia uwolni tym razem, wkrótce może przykrzejszym zmusi cię rozkazem. Ten radost tak się zdawał niepragnący żony. Młody Albin przynajmniej miłością wiedziony i mam iść całą szkłapę do woli Albina. Otóż i radość właśnie już wzdychać zaczyna. Nie mogę sobie zrobić takiej usłudze. Zaraz mu służyć będę. Nie da się to nie usłudzić. Cóż tam tak myślisz? O mężczyznę zagubię. Myślałam właśnie, co wyjawić lubię. Że gdybym kiedy była przymuszoną mimo mej woli zostać czyjąś żoną, świat biedniejszego nie miałby człowieka. Oj, duka, duka, i cóż to go czeka? Same zabawy, gry, uczty i bale? No, to nic złego, będziesz się bawiła, owszem, wesołość, ja sam zawsze chwalę. To nie chcę zabaw. Spokojność, miła. Zdrwonię majątek. Jak mąż nie obdarzy. Wydrę, a stracę. Zwycięży, mocniejszy. Stroić się będę? Strój zawsze do twarzy. To nie chcę strojów. To wydatek mniejszy. Ależ ja zawsze na przekór mu zrobię. O tak, Jasia. On sobie, ja sobie, mąż śpija, gada, mąż gada, ja ziewam. Wzdycham, gdy desu, kiedy smutny śpiewam, trącam, gdy piszę, a
grzeszki, to nie lada co dla pokuty zechcecie za żonę. Chyba by znowu jak tamten powiada, to szczęście dla mnie było przeznaczone. Otóż go macie. Gdyż ja się nie boję. Słowom nie wierzę, a znam serce. No nie, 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 to cóż będę robiła? Nie będę dzieckiem. Obym jeszcze była. Patrz na mnie. Znam, znam. Na pana młodego. Czy się przydaje? Co? Hulacz! Słowie! Przecież to żal! Ja tego nie lubię! No nie płacz, nie płacz. Nic nie będzie z tego, nic. A na to przyśle ci Alinę. Śmieszna sprawa. Dziwna dziewczyna. Żarty. Żarty. Nie ma ich w tym względzie. Jak się ożeni, to żartów nie będzie. Klaro? Anielo? Wiesz ty, co? Ja mniemam, że ta Aniela jest bardzo szczęśliwa. Daj mi tam pokój, teraz czasu nie mam. Niech sobie szczęścia ile chce używa. Tak być kochała. Ha, jak Gustaw powiada? Cóż by mu z kłamstwa? Co? Pochlebia dumie. Ach, kto być wdzięcznym, ten i kochać umie. Tego nie słuchaj, taka moja rada. Nie wiesz, jak miło, gdy czucia pieszczące zgodnym zapałem męska pierś wygłosi. I tak to ściśnie, tak w gardle zadusi, że koniec końców westchnąć cię przymusi. Jakie ty dziecko! Tobie to nowina lecznie mnie duszko, wszak ci mam Albina. O, już po niej. Co? Ciesz się. Czym? Zmianą. Jego? Nie kocha. Mnie? Ciebie. Skąd to wiesz? Wiem. Od Gustawa. Wszak jeszcze dziś rano wzdychał. Przez grzeczność. Błagam. Nam. Pewnie. Ale nawet ci powiem. Cóż mi jeszcze powiesz? Że mnie nieszczęsnej ten ciężar przypadł. Tobie? Mnie? Ciebie kocha? Tak powiada. Wiesz tu mężczyźnie, jak bóbr płakał rzewnie, błagał, przysięgał od miłości winą, a koniec końców chorągiewkę zwinął. Widzisz, jak dobrze, że my nie kochamy. Prawda, Anielo? Chodźmy już do mamy. Prawda, Anielo? Dali do obiadu. Nie kocha. To wąż. I wąż pełen jadu! Ja czuję przez skórę. Ja bym zdrowy.
pięknie. Trzpiot, trzpiotem, proś, głoszcz, błaga i zaklinaj powiadu wilk do lasu. I co ja mam z nim rozmawiać? Szkoda tylko czasu. Dobry stryjaszku, radość ciebie czeka. Lecz mego planu, no, jeszcze się nie zwierzę. Bo kto się kocha rozsądnego człowieka, zapobiernika niech nigdy nie bierze. Radzi się, przyzna, że najświętsza rada, ale tak zrobi, jak jemu wypada. O! Za dobre ręce i wziacie szczery! Dzięki Gustawie za twoje rozkazy! Spojrzała na mnie już 12 razy! Zasnęła! 6! O nie, tylko 4! I to masz na tym, że nigdy nie wzdycha! Prawda, nie wzdycha, ale któż bez skazy? A ty! Westchnąłeś? Raz tylko! Z daleka i to przypadkiem, ale bardzo zcicha! Jak ty przynajmniej mi za drzwi unika! Och, co to za szczęście! Za niebios opieka! Tak rozsądnego, że mam przyjaciela, co mi tak dobrych! Święty grat udziela! Tylko ich sługa, ale nie... Co każesz, to zrobię! I słowa do niej? To pamiętaj sobie, choćby płakała! Ach, choćby płakała? Ach, no kiedy ach, na nic czynność stała! Choć wiele cierpię, choć z potem na czole, wszakże widziałeś, jakie był przy stole. Spojrzała na mnie, mój wzrok na suficie. Zwróciła oko i ja zerknę na nią skrycie. Cała sztuka. Prosiła mnie wody, ja nic. Prosiła soli, ja nic. Chleba, ja nic. Gdybyś to ja nalała ci wina. A ja wypiłem. Bo pić zawsze trzeba! Lecz ja się będzie zmiękczać się zaczyna, wszakże tysięczne daje ci dowody. Patrz za tobą, sama ciebie szuka, ale wytrzymaj. Na tym cała sztuka. Choćby tu przyszła, chciała szczerej zgody, choćby najczulsza była jej rozmowa, ty tak albo nie. Więcej ani słowa. Choćbym miał zginąć, wszystko jak chcesz sobie. Musisz przekonał o dobrym sposobie, a te twoje rady szczerym dla mnie złotem. Tylko zmiłuj się, przestań już być trzpiotem. Bądź raz rozsądny. Patrz, bierz przykład ze mnie. Tobie zrównać chciałbym nadaremnie. Nie ma Anieli. W samej rzeczy nie ma. A co jest? Myślisz, że Anieli szuka? Się trzymaj. O, w tym cała sztuka. Rzecz sobie w kącie. Nie strzelaj oczy, a ja poszukam nastroje, rzecz całą ułożę. Czy mam wyszować? Właśnie, w dobrej porze. I czego proszę? Nowego kochanka. Nie wiem o żadnym. Żartuje stryjanka? Pani Gustawie! Cóż to gniewać może? Żarty na zbyt bólesne! Jak to łzy? A zatem moją stryjanką szczerze nie chcesz zostać? Wolę 100 razy rozstać się z tym światem! Kiedy tak? Inna rzecz postać. Inna? Los w jednym grozi nam sposobie. Trzeba więc stłumić wszelkie dawne baźnie, radzić wzajemnie i pomagać sobie. Lecz jak? Jak? Otóż tego nie wiem właśnie. O, toż teraz będzie? Ach, panie Gustawie, czy by to jakoś nie można odmienić? Powiedz mi, tamte czy kochasz tak bardzo? Kocham, nie kocham, ale turną gardzą. Ach, nie wiesz temu. Choćbym słuchał stryja, Aniela nie chce. Aniela ci sprzyja. Sprzyja. I komuż nie sprzyja jej dusza? Domyślisz się ty. Chyba się domyślę. Ponadto świeżo myślę w pamięci, jak panna Klara wypełniła ściśle te, które teraz chce obudzić chęci. Okoliczności niechaj mnie tłumaczą. Okoliczności nagną panu de Klara. Lecz dla Anieli, czyż to samo oznacza? Z jakichże względów poddać teraz wiarę tę? Co dobrze. Pociąga mnie skrycie. Zatem Aniela. Godna przywiązanie. I chciałbyś szczerze poświęcić jej życie. Ach, czego się wahasz? Cóż ci jeszcze zbrania? Niepewność. Znikła. A wzajemność? Czeka! I to Aniela? Mym głosem wyrzeka. Ha! Tego czekał. Mam nic pewność przecie? Jestem u celu. Wyróbcie, co chcecie. Nie wierz mi za złe, że zbyt śmiele, ale czas nagli, ale radosny, czytny.
A jeszcze mógłby ubiec go kto inny. Powiedz mi zatem, słownie trafiąc wiele, w tamtą stronę lękasz się za mężczę? Milczysz. Mam zgadnąć. Życzę zatem szczęścia, ale Albin, wiesz. Wiem. Lecz jest droga. Daj mu pewność. Ach, dla Boga, wiem, już wiem. Odejść. Zbim. Kto ci to powiada? Więc zostań. To męki. Więc moja rada będzie przyjeżdża. Będzie. A szczerze. A ja bardzo wierzę. Brać przedsięwzięcie, co jest nazwano, a zmieniać w dobie, nienawidzić rano. A kochać w wieczór, szkodzić niewinnemu, a za godzinę chcieć pomagać temu, że to jest płochość. Kto nie chce, to przyzna. Niech to się jest zdalny. Pewnie nie mężczyzna, co wyraźniejszy, szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżonym sługą. Jak to? Co to jest? Wszystko naraz ginie. To żarty, zemsta! Trzymaj się, Olivia. Oj, płacze! Winna z każdej strony! W tym szpitalu. Ależ, o, jak cierpię wiele! Oj, strach! Ale już jesteś zemszczony. W tym sztuko? Jak to? Więc prawa już nie ma mi do litości! O, już nie wytrzymam! Ty wzywasz litość z prośbą nadaremną? Można się pytać, wiedząc, co się dzieje! Cóż? Radost chce się szenić ze mną! A ty? Wrzut umrę! I on ma nadzieję ciebie przymusić. Za ojca rozkazem. Co? Radość! Stop! Tego nie dożyję! Idę uwolnij, pomstę cię razem! Czy otem? Ja nie wierzyłam. Ściągać takie kości. Nic się nie stało. Przestał już być światem, a został. Kłamy coś. Trzeba. O, chowasz się nie. Trzymaj. Go, mamo. Zaraz rzecz wyjaśnię. Czekaj. Puść pani. Nie puszczaj. Postawię za pozwoleniem. Dla Boga. O, proszę. Jeszcze gdzieś poszedł! Słuchaj mnie! Łaskawie! Trzeba się trochę porozumieć w przódy. Co to porozumieć? Tu ja sobie dowodzę! Zbyt się unoszę! Ja się nie unoszę! Nie wiesz mu, mamo! Któż jest ta Aniela? A w żadnej świecie nie znam, nie znałem oprócz tej jednej! Któż ojciec Anieli? Mogę już ja wiedzieć, czy w życiu byłem całym widziałem kogo, co tak córkę zrobię. Z którym cię sprawa odwieczna rozdziela? Ja nie mam sprawy. Z nikim mnie nie dzieje. Nie chcę się przyznać. Co w tamtej głowie? Swój pojedynek wspomnisz sobie przecie? Mój pojedynek? O, to co ten hultaj plecie? Tylko spokojnie. Moja mościa pani, cóż mam robić? Ale wiem, co zrobię jeszcze ostatnią. Chcę mu dać przez drogę! Ach, biegaj, mamo, trzymaj go przy sobie! Prędzej! Już prędzej! Radość porywczy, ale dobry w duszy. Prośba mię sami na końcu się wzruszy. Przebacz. Gustaw odjedzie. A dalej ja płakać będę. On się nie urali. Zapomnij. Nigdy. Ach! Nie. Nie zapomnę naszego związku, ogniwa niezłomne. Uchodź! Uchodzić? Stryj grozi zło rzeczy. Da się przeprosić. Lecz wszystkiemu przeczy. Bo? Trzpiąt. Trzpiąt? O! Ja mu już wierzyłam. Ze strachem pewnie. Owszem. Pomyśl o tym, jakim dla ciebie byłoby kłopotem
opuściła dawno posag rzeczy. A z nią i miłość. Tobie tak niemiła. Matka by może tak ze mną była. Ach, tak mnie kocha. Cóż, wtedy się stanie. Cóż ja mam mówić? Na cóż to pytanie? Nie wiesz. Matka odejmie się wzroku. Wyzwolna słońc spocznie w twoim domu. Tej leczącej dłoni, kiedy ciebie bliska, nie wiesz głosowi, co się w duszy wciska. Lecz tylko serce niechaj cię oświeci. Ach, tylko miłość świeci. Serce milczy? Nie! Anielo! Gustawie! A tamta? Tyś jest. Tyś nią była zawsze. Jak to, Aniela? Żadnej nie znam innej. Ale nie zgodzisz. O, nie bądź w obawie. Próżę zdradę, lecz zdradę i winnej. Więc nie kochałeś? To nie jest odmianą i jedna jest. Jedynie kochana. Zatem i Klarze? Odpuszczona wina. Albin ją kocha, a ona Albina. Śmieje się. Widzi pani? Widzę. Właśnie panie. Oho! Oho! Słyszy pani? Oho! Jeszcze powiedz, więc słuszne były moje troski jeszcze. Nabroiłeś tak określać, czym tu wyznanie. W jakiej, gdzie, kiedy, w której kochasz się, a nie? W której? W tej. O tak. Otrzymacie ich już z rozum. Wszakżeście słyszeli. A ów pojedynek, ów to panie wrażę. Wszak wiesz, Stryjaszku? Co ja? Na reducie. Pst. Poszło nam na świn, przewołam cię. Podobno. Cicho. Oto. Cicho, miejcie też rozum. Niech masz sobie ślarę mnie zabić musisz. Co? Kto mówi? Gustaw! Gustaw nie! Skąd ta nowa łaska? Chciałem ją straszyć. A coś to objaska cię straszyło na młode dziewczęta? Ale skąd to ja zemsta tak zacięta? Wszak to masz aniec. Ja? Kto mi to powie? Gustaw! Tak, Gustaw! Gustaw z miotem na płotu nabroił, ale... Czy szczęśliwie? To się anielo przekonamy. Ja cię rozumiem. Ja się tylko dziwię. I szczęście córki, powierzam ci śmiało. A teraz drogą zajmijmy się barą. Albinie. Zbliż się. Cóż ty na to, Klara? Ja chcę, ja ręczę. Ale... Co się stało? Ach, gdybym mogła na coś, bym nie chciała. Ale nie możesz. I kochać cię muszę. Niech was ten złączy, komu za to chwała. Bądźcie szczęśliwi, tak jak się kochacie. Cóż, no by poszły? Kasia, no ty raczej. Wszystko jest dobrze. Ale na mą duszę nic nie rozumiem. Powiedz, Guczudro, dzięki Stryjaszku za twoje przestrogi. Thank you.
że nie ma co pisować. Więc pisu nie będzie. Ja mam nadzieję, że te śluby trochę was rozbawiły. Wiadomo, że to jest innego rodzaju spektakl, że przykład czy spektaklem movimento często oczekujemy, tej takiej operetkowej rozrywki. Ja bardzo, bardzo chcę podziękować całemu zespołowi, bo ci młodzi ludzie dziko ciężko pracowali przez ostatnie półtorej miesiąca, bo muszę wam powiedzieć, że mówić wierszem, dialog Piotrowski, tak, żeby on miał sens, żeby on przenosił się do publiczności do dzisiaj, jednocześnie nie liczyć na to, że jak coś nie pójdzie dobrze przy krótkim dialogu operetkowym, to potem się uratuje muzyką i będzie okej. Zobaczcie, jaki inny jest ten spektakl. Nie mamy 50 ludzi na scenie w chórze, nie ma się za kim schronić. Każdy z nich był na scenie sam, tylko ze sobą, tylko z własnym aktorstwem. Ja jestem zachwycona ich pracą i obiecuję, że na następnym spektaklu będzie lepiej, bo ja słyszę, co tam można poprawić. Natomiast myślę, że już teraz mogę być z nich dumna i z wszystkich po kolei. Podziękujcie im jeszcze raz. Piotr Brożek, ja. W ogóle w teatrze. To są kilometry tekstu. Trudnego tekstu wiersza tutaj. On trzyma całą sztukę. I to, że ten 17-letni smarkacz dał radę, to jest niespotykane. Znaczy tak trochę dał radę. To jest ci mówię teraz, a potem się Klara Żaneta Gola. Serdecznie dziękuję Wojtkowi Wojtuszko za to, że pomagał nam z dźwiękiem. Bardzo dziękuję Kamilowi Krzanowskiemu. Widzieliście, jakie magiczne ogrodowe światła nam zrobił do drugiego aktu. Dekoracji było mało, ale czego dobry oświetleniowiec światłami nie ogra. Bardzo wam, panowie, dziękuję. Dziękuję wam, kochani, że przyszliście nie na prostą rozrywkę, ale jednak na Fredrę. Kocham was, kocham przede wszystkim ich. I chodźcie się jeszcze ukłonimy, czy co? Macie szansę wyjść bez wyrzutów sumienia, a ja was mogę bez wyrzutów sumienia wyprosić, bo musimy zdążyć jak zwykle zwinąć dekorację, bo wchodzi kino. Słuchajcie, będziemy na pewno powtarzali śluby panieńskie we wrześniu. Mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy znowu mogli zagrać jakąś operetkę albo musical, ponieważ ci młodzi ludzie muszą się rozwijać we wszystkich dziedzinach. I operetka, i musical, i dramat. Bardzo dawno nie graliśmy dramatu, ale myślę, że do tej formy trzeba wrócić. Dziękujemy bardzo.